Moj Ivša se švalero, ma znala sam ja da se kurva i švalera, ali rađe cejila i radmira u kuće, ja sam šućela i trpila. To kažu po seli od drugih žena se ljudi švaleraju, a one njeke kažu, pa ko se i lola doma doći mora. Pa i tako sam se ja jadna grizla, sekirala dok mi nije prikuipila. Stojiša i pjan doma dolazit. A sam ja odmah osjetila da on to meni glumi, da se on pritvara. Pa onako ko da je skroz naroljan, pa sve onako posrće, pa zapliče jezikom. Sve kako bi mi dokazao da je on bio u birtije i pio neko švalerke. Pa onda da bi ja još bolje povjerovala, on se zalje rakijom po robe, pa smrdi i roba i trag za njime. Brzo sam ja to sve skontala, samo nisam znala koja je to švalerka, koja se njega privatila, nisam nikako mogla dokučit. A onda sam smišljala, buštabirala i dosjetila sam se kako ću. Ošo Ivša svira svatove. Znate, on je bio svirač, imao je oni svoju partiju. On je na Egede gudio, a četvorica su za njime u tambure udarali. Ja mu lipo dala novu šlinganu, peglanu rubinu da navuče. Ma znate, jako je on ovako držao do sebe. Pa cipele uvijek na glancane. Čim kapa malo pofalira, već se ubrod morala ići druga kupit. I sad znam, 3 dana ga doma nema. Ali ako i četvrti ne dođe, garant je ko švalerke. Tako je i bilo. Bio Ivša i lovac. Imali smo mi čuku. Nako lovačkoga čuku, nako lipog, sađavog, pametnog, Bože moj dragi, pripametnoga. Pridvečer četvrti dan nema Ivše doma. A ja napujdam Floki, se zvao taj naš čuko. Ja napujdam Flokija, uzmem ja Ivši štrikani frosluk i turim Flokiju pod gubicu i zapovidam. Po Floki, njuši, idi traži ga i to odmah. Oj, oj, Floki sav sretan, skače oko mene od dragosti, ma joj, sav vesela je, ne mora dočekat da kapicu otvorim, on sve grebe po njoj. Ajde, pušćam ja Flokija na drum, on ovako ponjuši vud, ponjuši nude i pravac za donji kraj. Još je on uz put onako 5-6 klupčica, kuća, kapica, isto toliko orasa, zadigavši noge za piša i ode dalje. Ja za njime. I ošao je Floki i došao je spraz jedne kuće ispod penđera. A to je bila kuća poštarice Ljube. Baš nako kako sam ja i mišljela. A Floki sve onako zadnje noge se podigo, a pred njima se sve propinje oče, išao bi na penđer da do kući. I sve u me nako pogledava, samo što mi ne kaže, e, tud je, našao sam ga. Ništa, ja isto idem, došla sam ja do njega. Ja sam se usipala, ma ne mogu ja ko Floki, brži je on od mene. I gleđem ja, aha, tud je moj golub. I brzo ja pofaljim Flokija i kažem, bravo Floki, pravi si, ti si meni pravi pomagač. I ja njemu dadem odmah jedan keks da on pojede i zapriti mu se da šuti, da ne laje, da nas ne izdade. I ja onda Flokiju još damo, on sve o mene razumio, samo eto što ne kaže mi ništa. Ja njemu još jedan keks dadem, i a Floki će za keks i mater svoju izdat. E da, šta sada? To je kuća poštarice Ljube. Aha, a Ljuba baš fina gospoja. I ja onako kako ću, sada ja malo razridim ovako prstima šalufe i da vidim, i vidim u sobe lampa gori,
Ajoj, Bože moj, imam ja šta vidit. Tud je moj golub, gaćan, al bez gaća. Majko Božja, ja mene to sti sa dama i s pripovidama, šta ću, mora vam to kazat. A joj, oni goli golcati kod majke rođeni, na krevetu valjaju se, jaškaju se, jaška on po njoj, ona po njemu. Bože dragi, to nije bilo za gledat. A on meni kaže da je bio u birtije karto ili kod šogora igro šah. Je, igro je on šah. A samo s jednom figurom, sa topom, brzo poteznu partiju, a morda i cijeli turnir bude. Ajoj, šta ću ja sada? Jel vi to vidite šta sam ja dočekala? Joj, ja sam sva bisna bila, nisam znala šta da radim. Pa imala sam ja i bolji mušterija nego što je Ivša. A šta ću, vrag jedan me smeo. Ma znate kak'i su svirači, uvijek lipo spremit, kapa plišena, uvijek lipo najerita, cvitom zakitita, milo me gleđe slatko divani i obrlatio me i ja pristala za njega. A sada sam se eto pokajala, ne znam sada šta bi, toliko sam bisna da ne mogu vam to kazat. I šta ću ja sada vaka bisna, okuražim se ja, pogledam malo dole i nađem ja ciglu. Ja ciglom kresu penđer. Puče penđer, rasu se staklo u 100 komadića. Lampa se u sobe utrni, ali niko na drum ne izlazi. Ma znam ja zašto. Ma Iša je tolika kukavica, on se sada njege pokrio jorganom priko glave i samo onako proviruje ko miš iz posija. Ja se okuražim, drugu ciglu kres i u drugi penđer i razvijem ga. I brže flokija i u mrak i odemo mi doma. Poštarica Ljuba je bila šarena ljubica. Ma to se znalo, polak selski švalerova kod nje je išla. Ma nije ona mogla znat koja je žena njoj razbila penđer. Ma mogla je samo nagađat, jel va ili na. Nije prošlo ni sat vremena, evo Ivše doma. Otvara kapicu, a Floki sav sretan, raduje mu se, veselo trče oko njega, laje. Ma sigurno mu je tio i kazao što se dogodilo, ali nješta nisu se mogli baš sporazumit. Unišao Ivša unutra i opet se tako pretvara da je pijan. Ja sam šućela da djecu ne probudim i tako je to sve u miru prošlo. Sad sam i ja vješto odglumila. Jedno vrijeme poštarica Ljuba se malo primirila, primirio se isto tako Ivša, a onda je opet krenulo ispočetka. A šta ću ja sa, ma majku vam pokvarenjačku vašu ljubim, kad vam nije dosta, sad ćete vi znati još bolje od mene. I ja šta ću sada, opet sam smišljala i smislim ja, oš opet Ivša u svatove, a ja u zavod punu kantu govana namećem. Uzme metlu što kočinjak metem, i lipo pridnoć sa Flokijem poštaričinoj kuće. Vodila sam ja Flokija, ne mogu išao je prvi puta sa mnom, pa neće mi se, nisam mogu izgovoriti sada, idemo mi. Nije mene bilo strah, Flokije sa mnom, noće. I došli smo mi, mrak je, nige nikoga nema, a ja lipo tom metlom, onako su kapicu i šalufe i kapiju sve premažem sa govnima, a kuću onako lipo zašpricam sa po toj toj fasade. Ma to je bilo onako šareno i uteknem ja odmah doma. Kad ujutro digla se poštarica Ljuba, imala je šta i vidjet. Kuća grstonica jedna. Prala je, ona to ribala je, ali nije ona to mogla oribat. Ma šarena kuća, koji Ljubica što je šarena.
svitu u oči nije smjela pogledat od sida, to se već pročulo kroz selo. Raduševne boli taj dan i poštu nije otvorila. A najbolje mi je bilo, djeca valda čula šta odrasli pripovidaju, pa kad idu iz škole, prolaze kraj pošte i kraj nje kuće, pa sve lako začepe nosove, pa ko smrdi im je, Bože dragi, morala sam se ismijat kako su se samo dosjetili. I tako sam se ja rišila poštarice Ljube, jer je ona vrlo brzo tražila premještaj. Kažu da je ošla njega iza broda tamo radit, ali baš me briga. I kažem ja mom Flokiju, kompa, rišili smo se poštarice Ljube, vraga vražijeg, ošla je. A on samo što mi ne kaže, oterali smo kućku. Šta ću ja sada, nema poštarice, ali kako šta ću ja sa Ivšom sada, sve si ja onako mislim, buštabiram, ma šta bi mogla njemu da mu odrežem, pa nije baš ni lipo, ne bi to ni ćela. A ja njemu gaće sa ljutom fafaronkom, paprikom natrljam. Joj, cijeli dan je presjedio u cementiranom koritu, ladio se i tu svoju sprdnju, lapio je skroz i Bože moj dragi, cijeli dan je to prošlo, a ja sam onda iskoristila, pa sam mu sve ispridičila. I ko je razbio penđere poštarice i ko je kuću govnima namazao, pa sada lipo nek se zna. Pa sada komu drugi puta pade na pamet, opet kakako poštarica Ljuba, e bome, još će se gorje provest. Šta sam ja u stanju njemu još napravit, on i ne zna. Još žešći odgovor će biti.